Республикӑра шкул автобусӗсен паркне ҫӗнетеҫҫӗ. 31 вӗр-ҫӗнӗ автобус ҫитес ҫултан ачасене килтен шкула, шкултан киле тата тӗрлӗ мероприятие турттарма тытӑнӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи парне уҫҫисене параканӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пулчӗ. Пӗтӗмпе кӑҫал Чӑваш Енри шкулсене 46 шкул автобусӗ ҫитнӗ. Вӗр-ҫӗнӗ шкул автобусӗ умӗнче ӳкерӗннӗ сӑнӳкерчӗк шкул историйӗн архивне кӗрсе юлӗ. 22, 15, 11, 10 вырӑнлӑ автобуссем часах ҫула тухӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсемпе паллашнӑ май хӑй те транспорта кӗрсе ларса пӑхрӗ. Ачасене пӗлӳ ҫуртне ҫӳреме меллӗ пулӗ тесе хушса хучӗ. Телейлисен йышӗнче Трак енсем те. Ҫӗнӗ автобуссене харӑсах ку районти икӗ шкула уйӑрса панӑ. Убеево шкулне лекет тепӗр автобусӗ, тепри лекет Красноармейски шкулне. Ҫавӑнпа та питӗ лайӑх ку вӑл, питӗ пӑхсах паллӑ ҫӗнӗ автобуссем. Паянхи куна пирӗн хаҫат икӗ автобус пулни пай пӗр парӑка ҫӗнетсе пыратпӑр. Кӗтнӗ пулин те машина илекенсемшӗн пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ ку. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫӗнӗ кӑмӑлпа, ҫӗнӗ машинпа кӗтсе илетпӗр. Ачисем лайӑх вӗренччӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Газельпах ҫӳренӗ. Халь те газельпе, но ку вырӑн лармаллисем нумайрах ыттисенчен. Ҫавӑнпа пирӗн пӗчӗкрехчӗ пӗртек. Ҫӗнни ӗнтӗ эпир кайма шанчӑклӑрах темелле ӗнтӗ. Ну, кивӗ ӗнтӗ, все равно ӗнтӗ мӗнле пулсан кӑлтӑксем тупӑнарах пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ автобуссем хӑтлӑ та меллӗ. ГЛОНАСС, тахограф, хӑвӑртлӑха тытса пыракан приборсем, кашни ларкӑч ҫинче хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗ. Виҫӗ тӗрлӗ автобус кунта ҫакӑнта илнӗ. Пӗри вӑл, паллах, пирӗн яланхи пекех пазиксем, тепри вӑл Форд, Раҫҫей пирӗн панче Раҫҫей Федерацийӗн тунӑ Форд, тепри газельсем ӗнтӗ. Кунта мӗн калас пулать ӗнтӗ, паллах, пирӗн тӗп тӗллев малалла та ҫак ӗҫе тӑсмалла, мӗншӗн тесен пирӗн автобус паркӗ ватӑлса пырать, килес ҫула пирӗн 90 автобус таранччен илсе ҫӗнетмелли плансем пур. Ку ҫеҫ те мар, ача садне ҫӳрекенсене те автобуспа турттарма тытӑнӗҫ. Ятарлӑ транспортпа садиксене ҫитес ҫултан пуҫласа тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.